Иԥсы ҭаны аԥсуа жәлар дрылагылазҭгьы Аԥсны аҩбатәи хада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иахьа 66 шықәса ихыҵуан. Иналукааша аполитикатәи, аҳәынҭқарратәи усзуҩы Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаараҿы ирацәан ҳреспубликеи ҳауаажәлари рзын илахьынҵаӡбагаз ахҭысқәа. Сергеи Уасил-иԥа зынӡа дқәыԥшын аҭакԥхықәра ҳарак зцыз амаҵзурақәа анидырҵоз. Иара дахьыҟазаалак аԥсуа жәлар ринтересқәа зегь раԥхьа иргылон. Ус иҟалеит 1989 шықәса рзын Очамчыра араион анапхгара анаиҭоз. Иара драԥхьагылан Қырҭтәылантәи Аҟәаҟа иаауаз ақырҭцәа Аалӡга аӡиас иху ацҳаҿы аҿагылара рызҭаз аԥсадгьыл апатриотцәа. Иара уаҟа ахәрагьы иоуит. Усҟан Сергеи Багаԥшь иганахьала ихацыркыз аусҭҵаара мҩаԥнагон Асовет Еидгыла апрокуратура хада. Аҳәынҭқарра ду еиламҳазҭгьы аӡәгьы издыруам Сергеи Уасил-иԥа илахьынҵахоз. Сергеи Багаԥшь Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы илиршаз рацәоуп ҳфырхацәа ззықәԥоз аиааира амш ааигәаразы. Аибашьра ашьҭахьгьы имчи илшеи еснагь ажәлар рымаҵ аура иазкын. Сергеи Уасил-иԥа атәыла ахадас далхын Аԥсны акәша-мыкәша аполитика ҭагылазаашьа акыр иануадаҩыз аамҭазы. Усҟан, аиашазы, агәрагара уадаҩын хышықәса рыла ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз жәларбжьаратәи азхаҵара ҳреспублика иаиуп ҳәа. Аха Сергеи Багаԥшь иҟәыӷареи иполитикатә харахәыцреи ирыбзоураны 2008 шықәса рзын Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала ҳтәыла иаиуит жәларбжьаратәи азхаҵара. Аха Сергеи Васильевич изыҳәа акы аҳәара сызыҳәа хәыҷык ицәгьазаргьы, аха иааӡара ҳацуп зегьы аԥсҭазаараҿы аамҭа цәгьақәа анаҟаз, еиҳабыс аус аниоуз президентс, ҳауаажәлар дырҭаауан, ҳқыҭақәа дырҭаауан, иуаҩра, игәыблра ажәлар амч рнаҭон. Еиҳабыс дҟалаанӡа премиер-министрс даныҟазгьы қыҭақәа дрылсны, ачеиҿыхра иаҿума, ани иаҿума, ари иаҿума, жьахьынџьара днеин ргәы шьҭихуан, данырбалак ус рҳәон: Сергеи Васильевич, иахьа аплан иҳадоугом, уаҵәы ҩбаны, хԥаны иҟаҳҵоит ҳәа абас. Нас ус ҳаиҳәон, уара, Зорик, ажәлар ус руазаап, шәрыгзар ҟалап ҳәа, ус зынла иҳаиҳәон. Ақыҭа, араион аҿы данааи, ақыҭақәа дрылымсыкәа дымцар иуӡомызт, насгьы ажәлар иныруазар џьара чеиџьыкак рымазаргьы уигь давсӡомызт, уаагь даарыдтәалон, иа рыгәҭыхақәа рҳәон, ажәлар дырзааигәан. Иаргь даргьы бзиа дырбон. Илшақәаз рацәоуп, иахьа иҳамоу аԥсҭазаара ари Виачеслав Григорьевичи дара рхы еидкыланы ари аиааира ааигеит, ари анезависимость иҳамоу иахьа иара имч алоуп. Ари ҟалаанӡагьы иара илаҭа положениақәа иҟалаз есымша ус аҷкәынцәа ус имариаџьаҳшьон, ҳақәлоит, егьиуеит ҳәа, шәаакыл, шәаакыл ҳәа агәамҵрақәа цон, аха иара аамҭа анаҟалагьы, убри иара ихы иганы иаҟаиҵаз уи ҭоурых дуӡӡоуп, ус ахаануп. Агенералцәа анасуаз Мераб Борисович иахь Совет Безопасности аизара цоит, я не могу на себя брать это командование ҳәа. Ну, ҳаиқәирхеит зегьы-зегьы. Уи иара идыруеит, уа икәша-мыкәша иааз аҷкәынцәа, иколлегацәа ирдыруеит. Имчала иахьа, урҭ рымчала иахьа иҳамоу абри ҳазныҟәгар, иаҳзааргаз рҩыџьегьы иҳазныҟәгар, иныҟәаҳгароуп, уаҳагьы даҽа мҩакгьы ҳамаӡам. Иаамҭамкәа иҳагхеит. Ауаҩы еиҳабы данаҭаху ҳәа аныҟоуп, иахьа уи зыҭагылашьа хәыҷык ыҟоуп, дара рҩыџьегьы ара иҳавагылазгьы уи атәанчара ицангьы иҳатәалазгьы ражәа иаҳаз ҳауаажәлар рзыҳәа ус сгәаанагара сымоуп, иаҳаз егьыҟаӡамызт. Ҳшьаҿа анаҟаҳҵо, убарҭ ражәақәа ҳрызхәыцны ҳцалар, цәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Сергеи Багаԥшь 2009 шықәса рзын аҩынтәраан ажәлар рыгәрагара иҭаны Аԥсны ахадас деиҭалхын. Абри адунеиаҿ ауаҩы димеиӡац зегь здыруа, зегь ҟазҵо, зегь еилызкаауа. Иҟазҵо ажәлар роуп, иҟазҵо идгыло роуп. Ҳаидгылар шәҭахызар, ҳаидгылап. Ицәа иалаз ачымазара иахҟьаны Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы иԥсҭазаара далҵит 2011 шықәса рзын, 62 шықәса дшырҭагылаз. Анышә дамадоуп иԥсеиԥш бзиа иибоз иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Есышықәса Сергеи Багаԥшь иира амш аҽны Ҳаҭгәын иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Аԥсны аҩбатәи ахада дыргәаладыршәеит. Атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Жәлар реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Иахьа акрызҵазкуа мшуп, ҳара аҩбатәи ахада игәаларшәара мшуп, имшира. Сергеи Уасил-иԥа ианакәзаалакгьы ижәлар рымаҵура дазыхиан, иара ихьӡ иадҳәалоуп ҳқьаԥшымра азхаҵара. Владислав Григори-иԥа Арӡынба иаҳзааигаз ахақәиҭра иара иациҵеит, еизирҳаит, жәларбжьаратәи азхаҵара иара иџьабаа илагала дуӡӡа ацуп. Сергеи Уасил-иԥа ианакәзаалакгьы аҳәынҭқарра ахада дҟалаанӡагьы ижәлар рымаҵура дазыхиан, иаҳгәалашәо, ҭоурыхла аԥсуа жәлар ақәԥара инарыгӡоз ахақәиҭразы иара агәҭа далагылан. Сгәы иаанагоит, иара иџьабаа мыӡӡеит, иахьа аҳәынҭқарра ахьыԥшымреи азхаҵареи амҩа аизырҳара изқәу иара илагала дуӡӡа алоуп ҳәа. Сергеи Багаԥшь аус ахьиуазаалакгьы ажәлар рыгәҭа дгылан, дырзааигәан, дыздыруаз зегьы еснагь иԥхарра рыцуп. Сергеи Уасил-иԥа даҽа ԥхаррак ихылҵуан, даҽа ҟәыӷарак иман. Уи илшон иара аду иҿы акәымкәа, ахәыҷқәа рҿынгьы игәыркратәы ацәажәашьа, азнеишьа. Сергеи Уасил-иԥа бзиа ибон аспорт, Сергеи Уасил-иԥа бзиа ибон ақыҭа, иналкааны Џьгьарда. Иара изныкымкәа, иҩынтәымкәа ишәаҳахьеит, ижәдыруеит иҳәаны, тәанчара дцаны, ишәақь аашьҭыхны, илашәарыцақәа иманы, ақыҭа дналс-налсны ашәарыцара бзиа ибон. Аха Анцәа ду ус иаҭәеимшьеит, иара иакәым, ҳаргьы иҳаҭәеимшьеит. Игәы зызҭаз, ихы-иԥсы зегьы-зегьы, иԥсы ахьынӡаҭаз, жәлар рымаҵ азура, иқәыԥшра нахыс дырӷьажәҩаны дивагылан ихатә ҩыза. Еснагь лара лыԥхарра, лара лҟәыӷара иара иныруазар акәхарын. Иара убас ԥхарра шимоу ижәлар ргәаҿы дынхоит хаҭала ҳара Џьгьардаа ҳзын. Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ ҿырԥшыганы абиԥарақәа еимырдо хашҭра зқәым акәны иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.